umuntu akurusha gusenga uzamwitondeho, umuntu akurusha kwegera Imana. Daniyeli yaravuze ngo n'Imana izikuranya imyanya n'ibihe. Hari inkuru imwe nasonye muri Tanzania, nayisonye kuri BBC. Uyu munsi urashobora kubaho mu buzima umeze nk'igiti kidafite amashami, kidafite ikintu cyumye, ariko haracyariho ibyizigiro. Reka gutakaza ibyizigiro. Ngiye kukubwira secret imwe ikomeye cyane. Shalom, amahoro ya Kristo Yesu agaze imitima yanyu mwese. Ndabaramukije cyane, bifuriza kuroranirwa muri byose. Muri kumwe na Evangeliste Patrick, ndayishimiye kuri KANAAN TV. Reka dusenge. Mwami Yesu, turagushimiye, turagukunda kubwo ijambo ryawe, winuganiriza imitima y'umwe wese. Kaze mwami, turagukunda. Haleluya. Ijambo ryawe ni imbuto itabora. Haleluya, ni imbuto itabora. Ijambo ryawe ni imbuto itabora. Ganiriza imitima yacu mwami. Turakeneye kukumva. Dukeneye kukumva man. Dukeneye kukumva. Icubare garukire mu izina rya Yesu. Amen. Ndashaka tuganire verse nka zitatu zanditse mu gitabo cya Yobu igice cya 14 umurongo w'indwi. Igice cya 14 umurongo w'indwi kugeza ku murongo w'9. Kuko haracyari ibyizigiro by'igiti iyo giciwe ko kizokongera kunaga, kandi ibitotanya vyaco ko bitazobura, naho umuzi waco usazira mwivu, n'igishitsi cyaco kigahera mu kuzimu. Haleluya. Haleluya. Umurongo w'9. Ariko iyo cumvise amazi, gica kinaga kigashimika k'igiti kikiri gito. Amen. Haleluya. Itangura ryacu irashobora kuba rito. Haleluya. Bene data, mureke mbabwire, itangura ry'abantu benshi ni rito, ritangura ritoya. Mugabo hari itandukanirizo rikomeye ry'abantu uko bariko bitwara hano mu itangura, uko bariko baritwara hano hato, nivyo bigaragaza neza gukomera kwawe kw'ejo. Ukuri kuritwara none mwitangura ryanje ritoya, mwitangura ryarindi rigoye, biragoye. Hari ibintu bikugora, hari ibintu bigora muri buno buzima, bikagora. Itangura rikaba amabuye, wagira gutya bikanga. Itangura rirashobora kuba ari ritoya. Yobu yavuze ikintu cyiza cyane. Yavuze ngo kuko haracyariho ibyizigiro by'igiti iyo giciwe. Igiti kirashobora gucibwa. Igiti hano inyuma yanje ari igiti. Kino giti barashobora kugica aya mababi yose bagakuraho. Ariko iyo badaciye imizi ya kino giti, haracyariho ibyizigiro. Reka gutakaza ibyizigiro, uko bimeze kose haracyariho ibyizigiro. Haleluya. Twizeye Imana izikuranya imyanya n'ibihe, haracyariho ibyizigiro by'igiti iyo gitemwe, kuko izokongera kunaga, kizokongera kandi kinage. Hariho ibiti ariko babyita nimba ari ibirimbu, ibiti byakuweho amababi, byakuweho bino amashami, kigasigara kiri aho ngaho. Ta valere, ntushobora gucifotorezaho, ntushobora kugira postere ku kirimbo. Oya, postere yose uyishaka ahantu hari amababi. Ni ukuvuga ngo uyu munsi urashobora kubaho mu buzima umeze nk'igiti kidafite amashami, kidafite ikintu cyumye, ariko haracyariho ibyizigiro. Reka gutakaza ibyizigiro. Ngiye kukubwira secret imwe ikomeye cyane izotuma kino giti gisora kunaga. Yavuze umurongo w'8, naho imizi yacu yosazira mu ivu. Urashobora kuba uno munsi utari kuraboneka ahantu na hamwe, imizi yawe irashobora kuba iri mu ivu, naho nta ngorane. Amashami yarashobora kuvaho, imizi nayo igasazira mu ivu, ariko hariho umunsi umwe. Haleluya. Iyi
amashami aya arashaka kuvaho, imizi yaco igasazira mu ivu, igasaza mugabe ikaguma mu ivu. Umurongo w'icenda wavuze ngo ariko iyo cumvise amazi, haleluya, ariko iyo cumvise amazi, iyo cumvise amazi, iyo ubuzima bwawe bwumye, iyo bwumvishije amasengesho, haleluya. Mwene data, murakenda babwire, ndakugenda inama nziza. Umuntu akurusha gusenga uzamwitondeho, umuntu akurusha kwegera Imana. Daniyeli yaravuze ngo n'Imana izikuranya imyanya n'ibihe, n'Imana iza yimura abami ikimika abandi, n'Imana ifise ibihe mu kiganza cyayo. Dawudi yaravuze ngo izipfumbatura igipfunsi cyayo igahaza kwifuza kw'ibiriho byose. Izipfumbaturira igipfunsi cyayo igahaza kwifuza kw'ibiriho byose. Hari inkuru imwe nasonye muri Tanzania, nayisonye kuri BBC. Iyo nkuru yakoze ku mutima wanje. Umuntu yari amaze imyaka myinshi yimba ubutare, akimba agahebura, akimba agahebura, akimba arimba imyaka n'imyaka. Umunsi umwe agwa ku kibuye kinini cy'inzahabu mu kuzimu. Leta ya Tanzania yamuhaye amamiliyaridi n'amamiliyaridi. Uwo mugabo igitondo kimwe yabayeho mu buzima, ubuzima bwiwe amashami yarumye n'imizi yarasaziye mu ivu. Mugabo arashishikara, igitondo kimwe sinzi ukuntu agwa ku ibuye ry'izahabu mu kuzimu hariya. Leta ya Tanzania, iyo nkuru narisonye kuri BBC. Leta ya Tanzania yaragiye imuha amamiliyari n'amamiliyari y'amashiringi. Aragenda yubaka amashuri iwabo. Mu gitondo kimwe yandikwa mu binyamakuru ko ahinduriye ubuzima, abaye umuguriza atunga akomeye. Imizi yacu irashobora gusazira mu ivu. Imizi yacu amababi arashobora gukurwaho, amashami bakayatema, imizi nayo igasazira mu ivu. Ariko hari umunsi umwe ngo iyo cumvise amazi, haleluya, iyo cumvise amazi, iyo cumvise amazi ngo kiranaga kikamera nk'igiti kikiri gitoya, kiranaga kikamera nk'igiti bateye ubwo, kikagira ubundi buzima. Urifuza kunaga, urifuza, haleluya, reka gutakaza ivyizigiro. Umva ubuzima bwawe bushire ku mavi. Amavi, amasengesho yacu, amasengesho yacu. Yeremiya yaravuze ngo mwami ndagushimira. Yeremiya yaravuze ijambo ryiza, yaravuze ngo, Yeremiya yaravuze ijambo ryiza, aravuga ngo mpamagara ndakwitaba. Yaravuze ngo uhoraho abirema akabikomeza ngo niryo zina ryiwe. Uhoraho abirema yaheza kubirema akabikomeza, niryo zina rye. Aravuga ngo mpamagara naje ndakwitaba, kwereka ibihambaye n'ibyikinzi utari bwabone. Hari ibyawe byikinzi, hari ibyawe binyegeye. Haleluya. Ariko gusenga kwacu, amavi yanje, kuba mu ijambo, kuba ku busabane bwanje n'Umwami. Itangura rirashobora kuba rito, abantu barashobora kubita yawo mazina, abantu barashobora kugutuka, ariko hari umunsi umwe, haleluya, wewe saba imvura, bera amaso imvura yawe, bera amaso imvura yawe. Reka kuba mwici, reka kuba mu butayu. Ubutayu ntacyo buzakugezaho, ubutayu buzogukura naho wari uri. Nta muntu uzakwibuka mu butayu, nta uzoguhamagara mu butayu, nta uzokwifuza mu butayu, nta muntu wifuza umuntu ari mu butayu. Ninde azakwifuza mu butayu? Mu butayu uzifuzwa nande? Nta uzakwifuza mu butayu. Mera amaso imvura yawe, ko ariko imvura yimaze kugwa, cya giti ngo kiza gishibuka, kigasubira kigatotahara. Abagiye kwifotoza bagasohoka bakije uruhande, kubera iki? Ko kiranaga gisa neza, gisa neza. Umuntu arashaka kugihagararaho bakamufotora ifoto nziza. Itangura rirashobora kuba ritoya, ariko amaherezo yawe wo kunguka cyane. Urashobora kuba uno munsi nta kirato, nta muzu, nta minervare z'abana, abana bayeho mu buzima bera amaso imvura. Hari umunsi umwe uzoshinga intahe, hari umunsi umwe bazokuyobegwa, hari umunsi umwe uriya ni ego niwe yabereye amaso imvura ye. Hari igiti cyarasuye gutotara kiramera, kirasubira kandi kirashibuka, kiri igiti gitotahaye. Umwami Yesu agushoboze kubera amaso imvura yawe. Umwami agushoboze kubera, haleluya,
Helele hare bonde la glory. Mureke ndababwira abavandimwe, hari igihe ubona umuntu amerewe neza ukibaza ngo mbega uyu muntu byagenze gute mana? Hari ahantu yatinze wowe utaratinda. Hari ahantu yatinze utaratinda. Gutindana n'Imana kwacu kuzatugezaho twifuza kugera. Gutindana n'Imana kwacu. Narababwiye umunsi umwe ngaha kudasenga no kwihemukira. Guhemukira abana bawe n'abuzukuru n'abaza gukomokaho. Kutabana n'Imana, kutagorokera Imana, kutubaha Imana. Hari ijambo nababwiye hano kuri CANAAN TV ivuga ngo umugororotsi azobiraga n'abuzukuruza biwe, azobiraga n'abuzukuruza biwe. Kugiranukira Imana, gusenga Imana. Hari umunsi umwe tuzonaga, hari umunsi umwe urashaka kuba amasengesho, gupfukama kwawe niko kuzotuma uhagarara cyane. Gupfukama kwawe niko kuzotuma uhagarara cyane. Yesu abahezagire. Itangura rishaka kuba ritoya, ariko amaherezo wo kunguka cyane. Reka ngoma kuyumvira itangura, reka ngoma kwidoga, sinagize gutya, wewe shishikara kubana n'Imana. Hari umunsi imvura izagwa, ubuzima bwawe bwasabande bwatotahara. Yesu turagushimiye. Ni wowe uzukuranya imyanya n'ibihe. Ni wowe uza wimura abami kwimika abandi. Ni wewe soko y'umugisha wacu. Itangura ryacu rashaka kuba ritoya, ariko turagushimiye Mana ko amaherezo yacu twokunguka cyane. Oh haleluya, amaherezo yacu turagushimiye. Uduheze kwitwararika aho turi no munsi tuvomera ubuzima bwacu. Icubero garukire mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen.